Alice Anne, sa oled kõige soojem ja hoolivam inimene, keda ma tean. Kallis Rasmus, sind vaadates näen ma kogu maailmas ära armastust ja hoolimist. Sa oled minu kuu ja tähed, minu maailm. Sest aga need teotused, mis te õige peavitate neelt, nendes on kuidagi täna eriline vägi sees. Adios, woke moralists, we'll see who cancels who. Adios, woke moralists, we will see who cancels who. Adios, woke moralists, we'll see who cancels who. Tõeliste larparitena mõistavad selle fakti, selle asjaolu tähtsust ja olulisust. Esiteks, loss. Ükski korralik seiklusmäng ei lähe ilma lossita. Ja. Kindlasti peab olema pidu. Pidu on kaetud. Ja. Absoluutselt, Bilbo vääriliselt. Ja elu on seiklus nagu. Seda ei tohi unustada. Kõik on sõbrad see. Tõen, et ta on juba. Kuidas tiin on? No, ta on juba. Teeme ära või? Teeme ära. Teeme ära. Nüüd käes kinni või? Ma olen käes kinni, siis on julgem. Mis on see lugu, mis teist jääb kõlama? Ma arvan, teil on nii palju antud teile kaasa. Mitte ainult tarkust, vaid südame headust ja võimet märgata. Kui palju inimesi täna siin on, kes on tulnud teie pärast siia, see näitab, kui palju siit olete puudutanud juba oma eluga. Leidke viis, kuidas elada oma elu suuremaks ja puudutada seda maailma, seda nurgakes, kus me elame, neid inimesi, kellega te kokku puutate, neid loomi, kellega te kokku puutate, mis iganes. Sest ühel päeval jäävadki lood neist, mida räägitakse, nagu keskma on. Sõrmus oli valet pidi. Jannel on asjad kontrolli all, ütleme nii siin majas. Minu vaatame, kas tuli ka rääkne. Siin 27. augustil Taagepera lossi juures siis on kogunend ekspertide paneel, et vastata siis olulistele küsimustele. Et me oleme seda kõik juba läbi teinud. Kogenud abiellujad. Kogenud abiellujad. Et nüüd me saame vastata küsimustele nii nagu asjad päriselt on. Jaane küsimus oli, kumb on sinu vasakesi. See on ka hea küsimus. Asjad on tõesti kontrolli all. Mina kohtusin nende kui paariga esimest korda Mustvee tanklas. Ja ma olin, miks te koos olete? Vaatan alla, hoiavad käest kinni. Väga põnev! Ma arvan, et ma magasin Jaane voodis enne, kui Rasmus seda tegi. Nice! Kõige selle põhjal, mille tunnistajad ma olen praegu siin ühes kohomatsus, on nüüd ma suuri meelisõigus ja au kuulutada kogu maailmale, et need kaks kaunis noort inimest on nüüd seaduslik abielupaar, mees ja naine. No Rasmus, nüüd on sinu püha ülesanne suudelda oma kallist abikaasete, meie püha ülesanne juubeldada ja plaksutada kogu südame. Treenerina mul on need lapsi hästi palju ja mõned lähevad nagu eriti südamesse. Kindlasti Janne on nagu üks nendest, kes on nagu eriti minu südames alati olemas. Janne on mega julge. Ja mega lahke. Sama see ehedus ja headus. See soojus on alati. See on alati kogu aeg see, mis ma mäletan, et kui ma temaga internetist tuttavaks sain, kui ma olin 16, siis see on endiselt see sama Janne. Rasmus on
väga loovate ja sügavate mõtetega kohati. Tütarlapse nimeks me leidsime, et kui on tüdruk, on Anne. Et siis kõigepealt on Janne ja siis on Anne. Nii et, meil on nimet paigas. Pole veel väärt. Mis ma tegema pean? See topelt mäng praegu. See topelt mäng, mida Roona mängib. Mul on juukselaki ja väga, väga palju plastrit. See, mis siin toimub täna, on teistmoodi. Ma ei oska. See on tore ja äge. Väga tore on tegelikult, et igakord, kui nad nagu ruumi sisenevad, on nagu väga siuke värske tunne. Mulle meeldib, et nad sellepärast, et nad meenutavad mulle meid. Nad on hästi erinevad. Minu arust. Vähemalt väljast tundub nii. Ja nad on nunnud koos. Üks on nii häbelik ja teisel on niilus naeratus. Kuidagi ühes koos on siuke väga tore ühine energia neile ja... Nad sobivad väga hästi kokku, saan näha. Eriti täna siiralt õnnelik, sest teid nähes on mul väga-väga hea meel ja süda armastus täis, et teie olete koos. Ja kuna ma olen seda terve õhtu juba karjunud, niikuinii, siis ma ütlen ühe korra veel. Kibe, kibe, kibe. Ja palju armastus teile. Aitäh! Super beautiful weather in Estonia. Yes, we didn't expect that. Super nice people, good food, good drinks. Yes. Cocktails. Silmadele ma naeratan hommikul ärgates ning sinu kätt ma hoian, kuni kõnnime koos nende päevade igaviku lõpuni. Hästi palju. Toetan sind kõiges, mis sa ette võtad. Olen alati sulle olemas. Armastan sind sellisena, nagu sa oled. Ning tõotan olla su parim sõber ja kaaslane igavesti.